Praise the Lord. Hallelujah. Awale popole ya wawalava matotoe ya mea wa afua ile atua mo ya mo itato. Amen. Hallelujah. Ya. Mafuta mai pere ni fiat. Ya. Pasio solo tapo kalami. Amen. Suliese, mama,
toe te pa. Iai ne e toe vai vai ai. Ia e mana tua. E te toe te paloa e liu tupu. Tuli tuli, tuli tuli, tuli e se le fili. Satani le aga, e o ti ai lo aga. E su olo o mana, Satani ia tori lalo. Se soli makuai soli, soli pala le fili. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah, whaatalo whaatu. Ele nei vai ngole afiafi. Yeah, se tātou a inga. Whamai upol pese le whatoa umanei etua. Whamai tuli ese le fili. Whamai satani leanga. Yeah. Praise the Lord. Whamai e manatua. Whamai manatua e ki koe ke palo i kua. Ia, ngai ke roli me o iai. Ia whaatalo whaatu le nei vai ngole afiafi. Ia ilo o tau mamalu malo tau pa. Ia le tino ke riso. Ia mai se ai foi i o tātou a inga umalava. O lo o maua le avanoa e mafuta ina ai le tātou au nanga mai so se vaenga lava o le nei. Ke lope lo tātou iai ia mautou soifua ai. Ia te au le avatele ma le whaaloalo whaatalo whaatu ai. Ia mai totono New Zealand nei i Palmerston North. Ia le tātou polkalame fo i o masania ia fiafi o asolua. Ia ma asolulu a vai aso taitasi. Ia pe ona whaingoa ina o le Maapupula le Faaolataga. Ia, le nei lai tu la fiafi. Ia le o 8 minuti te ai le iwa. Ia i totono New Zealand nei. Ia a tonu ese a tātou taimi. Ia ai o te iloma mautinoa. Ia o vai taimi la o taimi lava nei ia o whainga malolonga ia ma nisi foi o fuafuanga le to atele o se tātou a inga. A tonu foi lo fea ngai nisi mga luenga. Ia o te iloa ma mautinoa. Ia o lo tātou iai whaatasi i lalo a awanga lo fole atua. Ia iso se mea lava lo tātou iai. Ma lo lava le on sa ile neiva iaso. E mai se fo ile nei iaso. Ma ona fuafuanga sa auto wha pena o no to iai. Ma lo fo ile tautua. Ma lo fo ile whaasoa. Ma lo fo ile au nei le alii. Ia i so o se au nanga lo e au nai mo ia. Tātou ave se pati vi ia ilo na lofa. Ma lo nanga le leile ne fiafi. Ia ono mawhai. Ono tātou whelua ilu mo nuu. Ia ele o tua o nuu o peola lea upu. Ia. Se tātou aingale ne fiafi. Se eu mata i tātou se tatalo. Ono tātou whai me whaasolo ai lea. Praise the Lord. Hallelujah. Mātou te o maile ni e fiafi lo mātou tama e mātou si i whawhitai, si i vi inga, si i whaane e tanga ia te oe. Awa o oe o na vi inga lo mātou atua. Sa mātou iaile ne yaso i le tele, ma le ano a i o whi au. Mai se lava singa o le tangata lava ia sa iai. Na ia mātou whanau ia o onga, ia mane o mātou a inga. Sa nofo te talo, ma nofo te apua. Ai le ngata fo i lea ia o auna. Sa o lātou tutu i lau upu le ne yaso. Ia male nei fo i vai yaso a tolo mātou atua. Mātou o mai, mātou te si i atu le whawhitai ma le vi inga. Ia wai ta tau, ma ono mea, ma o oe ona vi inga lo mātou atua. Mātou ta talo le atu wai. Se au na mai alo nganga pa ia. E wha malama, wha tasi mai. Ma whapena o na launga ina lau upule ne fiafi. Ai mātou whaalongolongo ale ne fiafi lo mātou atua. Ta tala la mātou whaalongo, ta tala la mātou tau tala. Ia whapena o na o mātou whaalongo e le poto. Ma mātou tau tala e le poto le ne fiafi. Whaasilisili lea o na ta tala atua mātou loto ia te oe tama. Au wā lau upu o le alaunga o le a whaasoina le ne fiafi. Tu mauane o manuia i lunga seo a inga mafuta. Ia whapena fo i lau au na whaatau wa le nia fiafi. Ni o mātou se, ma ni o mātou a leu. Lea tuai, whamangalo mai i mātou. Ai e whamanuia i mātou malava. O no lo sua whamanu maa lo o mātou wala awa tuai. Amene, ma amene.
Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, walofa tsa lofa. Ye lo ainga pele. Wafai ina mo lewa noa. Ye mafuta ina le tatu au nanga le nia fiafi. Sa uta ina le pese mua na nei. O le aua le popole. Fe mai aua le popole. Fe mai lava mea wa ya te. Mo tato maua. Mai no for the worry. Wale worry. Ia ke leanga I mea, leanga mga I mea, fo inga le faku mai ai a fai e te leo worry, a fai e ke le popole. Ia nai e te iloa le mea lenga e le popole, ia lana le popole le tangata e ke le loto, te le fatu, faa le anganga, fatu atua e le atua, a tato popole la, ia, no kuda, ia. Ia le ali, praise the Lord. Le nei la fiafia. O le tato faa so le nea fiafi. Wa faa autuina. No for the warrior. Awa e te popole. Pe au le faa popole ina I ta ua. Fia lava le mea tate yai. Po fefo le mea nai te yai. Po le afo le tuka inga situation ngai te yai. Fe mai, no for the worry. For the worry is for bad. For the worry is for very sad. For the worry is for no good. Mai ya faina ma afia. Ya malava pito sila na afia. Ya ka ya pe ka popole Ke lo elo ngel ne fiafi. Manei ai or fe aule wa matau na tapena le nganga mo ta ua ta te fa longo fo ta te tala noa fo ta te tala noa lava I le loto tele stop the worry yes sa ole le so yes pastor stop the warrior it's no good for the warrior throw away the warrior e fa tsalo fatu yes so ai ngapele yes so ngani a new chapter na what you mai lava mo mai tatu au nanga le ne fiafi. Good evening brother. Ye pola sunga foi fai la unga por fa fia ngai ya fa man le tua ya te oi malau mafuta mai. I love you brother and the family. Ye le ngata ile to my beautiful sister mafuta mai la Lauli America Samoa, my beautiful sister Anna Tongia. Hi sister. Kia ora. Tai mafuta mai. You know sister, I'm very sorry. It's no mafuta to the nanga in the morning is very amalulu. Auspicious sister. Telo fatela tilava ana mo oe malo ona. Malo lava tau le limlo finangalo fa wina pea oe le tua wala na upu. So tina pele ina so pele. Beta, how are you? How is you, Beta? Ya le ali alo fatele lava mo o lua mal tamale a inga fa manuia le tua I lo nganga mafuta I le taimi ma le taimi ya. Te lo fatele atu mo o lua mal tamale a inga fa pele a inga. Ya le ngata ile so tua ngana le te lo le mafuta mai pe o hau boi ia po se mea laka kuinga le sunga fa fenga ya Paulo Antonio ai mai se fo iso na fale tua beautiful fale tua I tangia. Yeah, I love you both of you. Stop the warrior. Hold your warrior. Or throw away the warrior. Praise the Lord. Yes. Quite solely I vile warrior. Mianga leonga kele mau fa mai se. Ke mau ai. Ole sio mama fai ku kasel ma fau halang mama fo le popole ole masau salo ole pala ai ole fefe Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le ali ka pesele nga ia ke oe I fala tala lo nganga le ali le ne fiafi ya ona tango ma o te na upule ne fiafi yes that's so fat sang sia le nganga le tua ia tato te ngalu lue fa tasi le ne fiafi paso ine lo na finangalo. Praise the Lord. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Mahalo. Kia ora from Kiwi.
ia pule pe mai sea so atunu oli oli tele ai mato. Praise the Lord. Hallelujah. Ia mato na tuai mafaya ia tu puvavelo ia tu putelo Yesu na olo mato fa moi moi e fa ola ole la vine ia pule te amai se aso atunu e oli oli tele ai mato fio mai ia Yesu ina fio mai ia olo malo file le malo Yesu na oi olo macho fa moe moe e fa ola ole la mine ia pule pe mai sea so atunu e oli oli tele ai macho. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Vi ali. Yes, le ne fiafi so ainga. Praise the Lord. No malanganga o le li. Ia mo tatou fa tangisi o le nganga o le li. Ia le mafai no tatou tala noa. Ia mo tatou fetu fa ia ilona fina ngalo fa pena ona foa i mai ia e tatou te fa soina. Au tatou le mafai foi ona fa maula lalo tatou loto i le atua. Ia e le mafai foi ona tatou maua le aunga a toa o lona fina ngalo. Lo fa pena ona moli mai mo i tatou. Ia le nei la fiafi fa maula lalo tatou loto i le lii. Ina e fa pena ona tatou tala noa ma fa sola na upu. Au lo fa pena ona fio pe alo na nganga ia i le fa soa ino lona fina ngalo. Ai tatou tala i o atu fa soa ino le upo le atua le ne fiafi. O te muli atu le nganga whaafetai tele lava. Ia i sunga i whaafeangainga o whaletua. Mai se ai o whaila unga. Ia ma so se tase lo whaasoa ina le upo le atua. I le ngata se tatou a inga nei. A o le tele ma le anoa noa e o ministry tai tasi. Mai se e kale se tai tasi. Lo lato whaasoa ina le fina ngalo le atua. E le ngata foi te tono o whale sa ma te tono tatou a inga lotu. O au nanga i lunga o tatou penga ta whailangi. Ia e momoli ato le whaafetai tele lava. Ia ona o le amana i o le upo le atua. Ma le tatou whaamalo losi pea e tufa. E tufa ma whaasoa le finangalo le atua. Ia whaamalo lava. Fea lava le mea o e whaasoa mai ai. Po fele atunuu, po fele ainga, po fele ekalesia, po fele ministry. Moli atu whaafetai tele lava, mai le ta ele o loto, ia i upu whaala e au, whaamalosi au, ia e tapena mai la fionga pa ia le atua, e so o se tasi lava i lea aso, ma lea aso, ia vi ia lea li, ia nisi o taimia le maua tatu au nanga, ia ai ona o ngā luenga ma nisi o fuafuanga, ai tau mawhai lava i le mawhai, e mafuta atu ai, ona, utele o mafuta atu, ona o oe, po fa pe o le failaunga, po le faifeau, po le faletua, po le uso, po le tuangani. Au te mafuta atu ona o le mana o mia o se fa malosi ia wafo ila uia savalinga ia ile nei fo i o langa tatu se savavali. Iai i fatalo fatu, beautiful faletua, Florence, ia le ali i malo o ona.
malo lava le tautua le ali mlon finangalo famanuia le atua mo o lua maltama le ainga po le sunga whawhenga ia pasta nanai ia male ainga. Ala nei tu la fiafi ia tatou whaasoa la mo mele tu sia mātaio. Praise the Lord, hallelujah. Mātaio mta upo e ono. Ma fai upo le lus furu lima le tu fia whaongaina. Tonu foi, telefoni tatou whaasoa ai pe ua take mai fo ia ue le fia au le fiafia ua mai fo le fia au ia wa patonu ai lo umafofau ia ma u whaalongo ina fo ia ngala vai a te au ia le fo lau ke koe fia kufa pea koe fia so watu pea ia au nanga ma tufa au le ia le tatou ainga ia te so watu pea ia le fia au lo mai mo i tatou whapero ne whaitawina le lo whaitawina mo i taua. O le mea leo te whai atu ai ate outou. Aua ne i outou popole i o outou wola. Praise the Lord. I mea tau te ai, ma mea tau te inu ai. Po o outou tino, i mea tau te o ofu ai. E le sili e le ola i le mea e ai, ma le tino i le ofu. Praise the Lord. Whapelo na whaitawina whaperitania. Matthew chapter 6 verse 25. And it says, that is why I tell you not to worry about everyday life. Whether you have enough food and drink or enough clothes to wear. Isn't life more than food and your body more than clothing? Wow, praise the Lord. Hallelujah. Ia o se vaenga o le launga Yesu lungo le maunga. Tasi le launga famous sermon of Jesus on the mountain. Ua whapena ona toe whamanatu ai ma toe whapupula mai ai. Ia te oi maa. Ia te tatu. Ma le tatu savalinga lo o iai nei. Aua. I le tatu savalinga lo o iai nei. Oh, so many worries. Yeah. So many worries. O lesi worry e kangi. O lesi worry e ika. O lesi worry e whaali. Praise the Lord. O lesi worry e fefe. O lesi kwai nga popole. E masarosalo. So there are so many feelings. Kako ke maua mai ile popole. A leo koe mo ngingo le lei mai le whailoa le Yesu lana launga. Aua taute popole. Praise the Lord. Hallelujah. But prior to this part of Jesus' sermon, sa ia ta ua mai le whai upulua se fulfa, whaapea. Ele ai se na te mawhaia o na au na ia li e to alua. Awai ino o ia i le tasi. Ai alofa atu i le tasi. Ale o lea. E whaapipi i atu ia i le tasi. Ai whaalea o ngā le tasi. Tau te le mawhai o na au na i le atua a toa ma le oa. Bingo. Mangingo ia. So, prior a o lei sau noa pe fetalai ma Yesu i le aua tau te popole sa ia whaata atia mai le stage ko lea kako ki kilo ia le nau ta inga po le aunga lea whaata atia mai Yesu i landa wha manatu po o lana la unga wha malosi ai whai mai e lema whai o na au nei lea tua toa mali oa. Amen. Ho o mai lola ia lea i le vaenga lea o lana la unga lea ua fofola mai ai le fatu toa o le whaanau ta inga o loo au mai e lea nganga pa ia o lea tua whapea. O le mea leo te whai atua ia te outou. Aua ne i outou popole i o outou wola i mea tau te ai o mea tau te inu ai o outou tino. Ia ma ofu tau te ofu ai. Whai mai, awa le popole. O le haoa o ngā Yesu o lo fia o hao mai ai iau. Fia o hao ma whamanatu ai i tā ua. Ina i o tātou loa lelei. O le popole is basically pays or mainly focus on the earthly
materials. O le popole. E alanga kupu i le tangata. Le fifa pupula mai Yesu. O le mea lea o le kako manga o kele i oa le lalolangi. A lefe mai Yesu. The earthly anxieties within us, praise the Lord, o material things or material survival. I le oa le tātou te nau i le lalolangi ne fe mai. Those are all unnecessary. Fe mai, e le se kaua. So, le kaua. So, don't worry about it. Le sa le sunga fa fegeringa fe mai. Stop the worry. Ban the worry. Because why Jesus is teaching us that earthly anxieties or mostly materialistic things are unnecessary. Because God created the life. God created us. God created our lives. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. And our physical body, He created. Amen. So, o le ale mea le whaeloa mai le creation le ale atua. He is more capable in sustaining His creation. Amen. E makua ianga vaa, ma makua iai le to mai, ma le pule au le atua. E nga ke kausi ai, ia lana foafoanga, us. Amen. Praise the Lord. So, but why people worry? So, o le mea le fia whapupula, the cause of the worry, pe o le mafua anga le popole, o material things, o le oa whale lalolangi, le ala le nā, le na tupu le popole o le tangata. Ai fia whapupula ia te tātou, ma i fwoi lua seki mai e suilanga la unga le vaenga lea whai mai, e le mawhai o na au na i le tangata, i le atua, ma le oa. Lunga winga, o le ua, waka penga mai le atua lea, le whaavaa ato le mea ka kouke, maa fau iai mau kakoa, mau kako wolai. A whai ale mawhaino tātou au na i le atua, ma le oa. Lona winga, e yaila le ngā luenga lea, e tatau ono tātou whaia. Praise the Lord, hallelujah. Ole mea le fia mai, our life is more than the material things. E piko silinga ka ua aku le ola na whaie le atua, i lona wha atusa, ngai lo le ola lea kako ke maua mai le oa. Praise the Lord. Hallelujah. So, ole na nambo le ola lea na whaie le atua mo i tātou. Ole fausanga fo le na tapena le atua ina ia whapena ona maua ai le tātou whia ngainga ma le tātou no nofo ai maia. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le ali. Ole whauinga ina whaafaingo fio o lea whaamatalanga. Jesus emphasizes that the essence of life, praise the Lord, and our relationship with God are far more important than the temporary or physical things o lo kako ngau iai. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ole oa, amen. Po le tamau inga leo le lalolangi, praise the Lord. Thank you, Pastor. Ua faima tua o le toa tele, o inga konga le mafua mai le popole o le tangata. Ua ngalo ai le oa fale langi. Ua ngalo ai le tamau inga fale nganga. Lea lofa o le atua. Na fau wai ita ua ina ia tupu le tātou whea ngainga mai ia ma le kako relationship mai ia. Ai ole
ole whaaofi mai ole tamau a inga pole oa whaale lalolangi. Lewa mafua ai, ona fe ese ai, ma te ale mu watu ya te tātou le na namu lea ole oa whaale anganga lea tua na matai ona tapu e ai ma sustain ma tausia i tā ua ina ua fausia i tā ua mai le amatanga ma mea umana whaia ma tapena lea tua mo i tātou. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ole nau ta inga o Yesu ila na launga lea. Si whaai loa mai a te i tātou. Ia kako loa le o loo au mai ai le oa. Whaale anganga. Ia tātou loa le o loo a. O loo ta pena ina mea uma mo i tātou. Ma ia tātou whaatua iai. We need to trust in the providence of God all the time. Amen. Hallelujah. Wa fai mai, ale ai se trust, pe le ai se kako kalikongu, pe le ai se kako whaatua. I mea watapena le atua mo i tā ua. O i ngā la ua a makainga ngā keke i kā ua maosolo ka popole. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ai, e osolo le popole le tangata. O le afe masalo i le mafau. Amen. E popole lo le tangata i le maua mea ia mga oa i le lalolangi. Amen. E popole lo le tangata i le maua ia ofu ia mga o ia i le lalolangi. E popole lo le tangata i le maua ko ai ngā mea ai maanga ia i kaunga kā ia le ai isi tangata. E le maua loa. Popole. Ole popole ke ia wala e mali masalo salo le loto. Amen. Hallelujah. But ole fa nau ta inga. Ia fa pena onga aua lava nge i kupulanga e kupulu le popole pena o ta ole amatanga. Sawa i mali masalo salo, sawa i mali pala ai. La e mali fefe. Alua e maleita, mea umanga e kava mai ele popole pe a failea, ka koke le whaatua i le tapenanga le na tapena i le atua i tā ua. O mea wa tapena le atua mo i tā ua. Auangi o ka koe manga o kui seisi mea. O umalava mea ua fua ma plan mai le atua e fua i mai mo i tā ua tate olai. Onga aua lava leange i o ka manga o sili yaku i mea mai le atua. Ngalanka penga le atua mea mo i ka ua. Wa sila fia le atua le mea o lai kake manga o mia. Sila fia le atua le mea e mauailo ka fia. Sila fia le atua le mea lava matotoe ai la tā whaasoa. Aua, e popole lo le kamaka. Pengo ka ua. Ele ngakala i ngā maulangona i oso ane o le masalo salo, o le pala ai, o le fefe, o le ita. Ai, kele ia o mau mai ese la afia i o tatou mafaufau. Wapei o le mafaufau a le whaawasenga ina mea uma. Kele ai mau mea ele kakauma o ia i ka ua. Amen. E afia ai la, ele afia inga o ka ua, ai afia i tangata uma. Awa, a whaapea la popole too much, ia ka kou wale lava le whaasoa, ka ko le maua mea aile a inga lale, then lale mea la o ia ka kou, o le a kako masau salo. Ma kako kalangoa, ma kako whaaleanga inga loa pia. Fia me mo ma ele a inga lale ia, ko i kaunga kame ai la a inga, kai ai whale a inga le la a inga, o fe me maua mai ai, o fe me la kupe, po ai oi. So, ole a fia le ko akele. Why? Because o nga maka le popole le fia a, wale maua mea le ai ako maua isi. Wale trust le supply le tue le a inga, o mga o too much whakusa iska ngaka. O le masalo salo, o nga kupole le kau whaleanga. Kau ke whaleanga, ai fole skak. Po ai oi, ai fo ise loan. Nga ke i whaalewa, o whaleanga i whapenga pia. I mau ki ngoa waalanga ai papakiu o le loan.
Ua whaleanga le tamali anga le tangata. Ua afia le tangata. Ale ngafa pe o ia langa kama whenga luenga o ia Frankie meanga wale yunga ai moa la ko ai ngia so uma. Wai ai se ame e fai ai o nga wa amaka nga masaro salo le loko. Ua le maua oi mea ia alua maua o. Lawa afia kangaka. Lawa e whaleanga ina le tamali anga le tangata. La ua ke i fuo la vea foanga le i fai misa. Vai ai me le anga kukupu mai le popole. Amen. Kei ala fai mai kalo fai si kengi o kokoma warunga le kai. Wa suka le kai. Mafua o mamai. O ngale o palengi le kingu. Le o palengi le mafofau. Because of the worry too much. Halanga e popole. Ma o popole. O le kale kalia o mea i fua ele atua. Waka mga okele. Waka losi. Waka ola fakusakusa. Amen. Waka ola fe ma salo ai. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia leli. Fa manatu pia mo itato. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aua, what you have in your hands. O mea na naua sila fia, ma fina ngalo le atua, mea ngai ke o lai, ma elele yai. Just remember. A ele maua ele siva enga ele maua taua. Just remember that we have our Heavenly Father. O loo yai lo tatso tama o le langi. He knows exactly what we want. He knows exactly what we need. So when He provides focus on what we need. Amen. So, e kakau o nga whamanatu ya te i tātou. O lava meo fo ele atua i o tātou lima. Talia, ma whawhetai. Ma lava inalo manao. Awa, walanga whaangata me ina, a whaapea wa me ele atua ngale lima mo i tāua. That's it for us. Walava matotoya i tāua. A whaiwa avele se furu mo lesi vaenga. God knows. Sila fia le atua se furu le mga oi o. A o kākou. Nga o kākou e ko alima ala au mai e me se furu. So 5 is enough for us. But why we are still worried? The worry langa le whamaliaina kākou ke mga okele. Kākou ke fia ola whakusakusa malis kangaka. Kako ke mga o ia kako ausia mele ausia. Kako ke mga o ia siliatu. Lunga nge ka umay nga kako le trustinga le supplier le atua. Lunga ka umay nga kako le trustinga le plan le atua. Lunga wingo fa ilo umay nga kako le trustinga le alofa le atua ya te taua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. God will take care of our needs. E kapenga ele atua mea lava ka ke mga nga awai. Ile lava malelei ato atua. In His perfection, He will provide. Mea e kakau mo i kakou lea aso ma lea aso. Amen. A whai tato te popole. Loinga, leise whaatua ia te i tātou. Longo winga, kako ke leo whaatua mkako leo talitonu i lea tua, lea kako ke au aunga mafoa i mei mea mo i tātou. Vai ala nga kupule popole le kangaka. No trust, no faith. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le popole foi, e iai o nga vaenga leanga. There are some useless and there are some ineffectiveness of anxieties within a person. Once we worry,
Kei mi kako ke popole ai. Maso se kei mi lako ke popole ai. Ia kako lua. Ole a drain, pole a lu ese aku le file mule sa il kako loko. O wa o mele fai mele atua, o sila fia le atua, o ie mo ele file mu o lo ainga. O a mea lo kako manganga o yai, a fo wa e mele atua, that's it. A fo e mele atua fa peta ma, o mea i o fo i aku, o mea ngai mo il ko file mu, o i ngai lava mo o ko, o i ngā ko keilo ai, o lo makua i, kasi ai lasi le alofo le atua lo fo i mai. But once we keeps on worrying and fill ourselves with their anxieties, longo vinga failo mai nga, wa kako le trust le atua, wa kako le lava le alofa le atua, but la mi ola waka mai nga, wa leise kalikongo, wa leise fakua. And ka kele o manga nga o le file mule o mai le atua. So ole leanga o le popoli. It drain away yai le peace. Le na foa ia le atua e lava ilo ainga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mana tua le salamo ta vita a. Fe mai o ia o lo leo mamoe. Ele ai lava se mea o te mativa ai. That's us. If we stop worrying. Amen. Au kako le koe popole, o i kako la lo i tono le tala leo, tala noa i ta vita. O ia, o lou leo mamoi. Ele ai lava se me popole le tangata. Pe a fai lea, o loo ia, trust, ma ia muli, ma faalongo i lona leo. Le leo mamoi le lea. Ele ai lava se me mati vai le tangata. E usitai, e faatua, e talitonu, mama lielo na loto ilo na leo mamoi. Faalongo mai e ilole leo lo na leo mamoi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ele mafai ele popole o mafa popo se iku lai ke o lai. Ke lon mele ka mafai ka mafai le fa fika uri le popole au mai mo ikako. E fasioti yo tatu langona. E ave ese o tatu langona le lei sa yai. E ave ese tatu langona file mu malava sa yai mai le atua. Ai ole afa o popo mai le fefe, la fa o popo mai le masalo la fa o popo mai le mana o tele, la fa o popo mai le ita, la kele la va me la fa o popo mai akako. Those are some of the futility of anxieties te au kako keeping ai kokongo kako loto. Fa mai le nia fiafi, aua tau te popole. Aua o te popole, aua foi e te popole. Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia lea lii. A e fili e te popole yaso malava ona o lova ai atu lea i le tamau a ingo le lalolangi le te nau iai e le o lava mai i totono lo a inga pe le o lava mai i lauva ai. Femela ia lea o Yesu. Ele ai mase ele enrich ese life o se kangaka i le popole. E ke popole loa mo kaiao. O kaiao, lai fo e ia mea i o kaiao. Amen. But ole worry about things beyond. Wa a fo i mimi akako. Au ka ko manga okele. O ngai mo le popole. Why we worry about why we want more? Why we want more? Wanting more cause us to worry beyond things. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mele mana o me le atua e reflect le mafofau le tangata. He invites us to reflect ourselves. Fa longo tasia o to fai mai. Au to te popole yo o to wola I mea to te ai ma me inuai ma ofu ma o to tino. Fe mai ele sili ele ola le mea e ai ma le tino le ofu. Praise the Lord. Hallelujah. God is inviting us to reflect ourselves.
God is inviting us to look back to the generosity of God in the nature lo kako wolai. Lai mana ole atua inga whapenga onga whalau kele lo mawhauwhau ma ia langone lo loto. Amen. Ma ia tato whetepa ina lo na hanga le lei ma lo na ngā lofa. Whaale nā tura whaale anganga wa ia tapena i mea uma mo i tato i aso uma. Tato ma nawa ina le ea. Ile tape nanga le atua. Ile nā tura lo sa ia tapena mo i tato. Lo tato maua le fia fia. Ile tape nanga le atua. E ala le lo nā nganga e tato ulua ina i tato. E feso soani. E wha fia fia i tato. E wha sao ala tato te sava vali ai. Lea aso ma lea aso. God is inviting us just to renew ourselves, reflect on God's generosity, reflect on God's mercy. Praise the Lord. Hallelujah. Manea yo le a, ile fofo langa mai le Yesu lana la unga le a. Manea yo le ole toma natu fai upa tolu sfung tolu a fai mai. A ia o to. Mua isa ili, ilona ma lo malana mi o tonu. Ona wha popo i nā tu lea o ia mea. Yate o tau. Si. Fai mai, aua le popole i le oa lea o le lalolangi malona ta mau ainga. Ae, popole ia mua isa ili mua le malo le atua. Le malo le atua lea o loa. O lo whapena o nā mafola mai ai, manino mai ai, lo nā lofa sili ese, lo nā lofa tūnoa, lo nā lofa le whatua o ia, lo nā lofa wa avema maapupula. E whaapupula ai, i lana whanau o lo whapena, o nā au nei le atua, au nei le oa. Au nei le atua, au nei le oa. Praise the Lord. Whamea le mawhai na tatou whaia le mele nā. Ai ala no tatou whaia, o le popole. E kere loa me wali o le atua whai mai, ke le akwa le ima se me wasau. La a o e le kai me whai le mea le i maua mea se kalo o kakalo le ngā ar. Praise the Lord. Hallelujah. Pi ia le ali. So ainga le ne afi. Just remind ourselves. Remind you, kako whamangaku pe, ya kei kako. Ile nā tura o le fofuanga le atua na whaia i tātou. O le nā tura a lofa. O le nā tura le lei ato atoa. O le nā tura ola. Nā tura o le faaolataga o le atua. Praise the Lord. Hallelujah. So, remind us that if this is the nature of God, so why are we worried? If this is the nature of God, o lo fausia ilo na malo e whaavavau. So why are we worried about the material things of the world? Just remind us. Looking at the nature is looking at the generosity of God. And remind us from looking at the generosity of God through His nature, the nature of His love, the nature of His mercy, the nature of His salvation. This is how God provides and cares for us always. So trust in the Lord, trust in Him, and knowing that God is always care for us. Pe kiki pe kele, that's how God cares for us. And that is enough. Pe kiki aka ko ke maua mai le atua, that is enough for us. Pe telefoi, well, thankfully, and that is enough for us. So why worry? Ai se ale mea lenga popole. E ke popole loa ma o popole.
o ngā o leo whaafika o le kele ia ka ua. E le ngakala ia oe mau, a ea fia ai le toa tele o tangata, i le popole lea. Popole o ngā ole le eise whakuakua, popole o ngā ole le eise talitonu, popole o ngā ole wha ngutu lua le o langa lo tā ola ai. Amen. Hallelujah. Manao lo tātou atua ia tu mau lo tātou whaatua ia te ia. Amen. Manao mia e le atua i tātou. Ia whai atu ma whaatupu ina, manga lue ina le whaatua ia te ia. I so se mea lava i mea va aia, ma mea e le va aia. Manao lo tātou atua, i o tātou i loa lona nā tura lofa. Praise the Lord. Hallelujah. O ia o le atua na whaia le fofoanga ola i mea uma. O mea ola, o manu fetolofi, ma mea uma. O ia o le atua o le fofoanga. Praise the Lord. Hallelujah. O ia foi, ngā ke whaatonu le ola, o mea ola uma. Ma mea uma o lo ito tonu o lana fofoanga. It's him. It's him alone. So lai mana o le atua, ka ke whaatua atu ia te ia. Amen. Hallelujah. Lai mana o lo tātou tama, i o kako kalikongu aku ia ke ia. O wā umalava mea au mai e ia mo oe mau. O mea ngā walava matotoe mo i ka ua. Amen. Hallelujah. O alava mea wa masani ia i ona au mai le atua mo i ka ua. O mea lava ngai ka ke masani ia i lava ilo nā lofa. Ai aungi ka kangisa, langa kupu lolo ka popole, o ngā whape ngā lola ia lea o ngā afia, le ngaka ngā afia o ka mawhauwhau, a afia isi ka ngaka, ma whape ngai o ngā ka kuua i lalo isi ka ngaka. Ka koke kuua lalo isi ka ngaka i le mea leo le popole. Amen. Hallelujah. Ka koke kilo fo'i. Ili koe ingo a peramu, ili kai milenga alue e kupito, le whapea ngā kupu lo le onge, fe mai alu lo le oloa ia a peramu ma nuna a inga a masarai, i o e kupito, ia wharau, ia awawa, kupu le onge le mea lo nonofo ai, fe mai a ole i o, mai laka wo e kupito, fe mai popole le koe inga ma whai aku, wa ai ako ole leia sion ko lua ai o kala wa ko sila fia lenga la minga fai fe mai ua faule me de kala pepelo o ngo popole ke ua manga o farao long ko lua. So instead of sorrow long ko lua fe me ua fai ai o o lo ko fa finge pe aka ko o e ko piko lu mo farao. Amen. He puts his wife down. O ngā, ua popole lo ngā loko, nge ke ua pa mga oi wharau ilo na ia sarai. Si, kasi le ngā mea e whaiteke e kāku le melo le popole, because e popole loa, e le au wala le anga kāko ke whaia, e le au wala masalo salo e kupu ia kāko, longa winga ua kāko tau ole ina le tangata. Kasi le ngala ngonga le anga i o mea kako. Kako ke ole le kangaka. Wa ole e ape ramo farao inga ia awangi ia, nge i fia faya vai lang ko olua. Ya, ule kala wa kousi la fia uma. So, wa kuwa ilalo ai, i ape ramo lo na to olua, wa ave along ko olua, wa whamaka ngā tulo, inga ia awangi ia, inga ia piwa, wa kula fuha iaku ia, sion ko olua whapea, wa kuua kwa whapea awa i ole alele, wa le kea iai, wa le yango iai. Why? Because he was worried. Ni ke o aku i o, esele me kupu i o. A mga kua, mo umang whamangwia e lea tua, whe mai o lowi ngoa, o ke wha amangwia ia, eke mangwia. Mo ngalo o mai ia ape ramoli ngā, whia ngainga na osi ma lea tua. Wa ngalo uma ongo le popole. E whape ngā fo i la, le whi au le whia moli mo i tātou le nia whiafi. E ngalo uma wha manu yanga,
E ngalo uma le lofa le atua, e ngalo uma mea iwa kako maua kako ke olai, ongo le popole. E kako ke ku uai fo iska ngaka i lalo, kako ke kau whaleanga ai, kako ke ole ina ai le tangata. Pe a, kele lava le popole le loto o i tātou. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awa nge i whaatupuina yo tātou loto le whaafitauli leo le popole ngofie, ma le popole vale, ma le e kupuai, ma le pala ai, ma le fefe, ma le kau ole, ma le kau wha makau, ma le kau wha leanga. Kele yo mea e kupu mai, ma ngalo ai lo tangata, e ngalo ai oe, e ngalo ai lo watua, e ngalo ai le lua o singafia ngai ngama lo watua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ele ole oa marchamo ai ngol lalo langi po tupe a pe a kilo yai. Ele fa con winga le tupe le tangata. Ole ola o oe. E mawhai ai o nga e fa tonu wina ma e fa vasenga ina le tupe le ai maua ma le oa le mau yo kakolima. Ai le fa con winga e le kupe le ola le tangata. Kaunga ko mangingo yai le vaenga le na. Praise the Lord. Hallelujah. Ai asese la lau fa tonu fo lau wina. O mea ia. Ia e safa kako. E popolea onga o kako. We suffer the consequences because of the wrong acts. Kako ke whaia. E se loa le kako ngalue ina ma le kako whainga. O le oa ma le tamau a inga lea. Ia, kako ke safa kako. Kako ke popolea kako ma kako wo e whawhikau lea. Onga o le se o le ngalue ina kako ke ngalue ina ai. Ai a sa o le leile whaatatau a le tangata ma le me ave le whaamuamua. E ma whai le lei e oe onga e ave ese le popole lea. Pe a e loa le lei pache le lei le mea e kakau onga ave le whaamuamua. Amen. Praise the Lord. So once we suffer with the consequences of the wrong acts, le kako ke actinga e whaonga ai le tamau a inga le lalolangi. E lo se whasalanga mai le atua la le vaenga le na. O i kako le kako whakamala. Amen. Hallelujah. O i kako lava le kako lo kako le ango ma le kako le kea. O i kako lava e linga kupulo kako popole. Once we worry, fills ourselves with worries all the times. O le a le lo kako mafofau le fofuanga kau o nga fuafua le le ai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O le whao ngase se e i tātou. O mea lofa le atua. Le nā lofa mai ai ia i tātou mai le amatanga. O le kako le lofo i lale ngā. I le whaasoa le lei. Ia le lofa le atua. Kako ke oi. Kako ke komumumu. Praise the Lord. Kako ke whakangā makikiva isi kaimi. Amen. Hallelujah. Awane ingalo. O kako winga ngā. E kukupu mai. Pe a whailea. Kako ke le loa le me ave ye le whaamuamua. Kako ke oi loa. Wapopole. Kako ke whakangā makikiva. Wapopole. Awane ingalo. E sila fia umai le atua kako winga kau ole ngā. E sila fia umai le atua winga kau ole ngā o i kako. Praise the Lord. A le na sila fia le atua le winga kau ole o aperamo le ngawhai. A le ale mena tau ye le atua. E le i tau ye le atua se leanga. Sa whaakupa le atua ia. Le kelo whaafika uli ko kongo le aingo wharau le keimilinga ngofo i sārai. Inga ia mawhainga koe ave ese mai sārai e o maperamo. Le ngā kupu. Amen. Hallelujah.
I loa muli e Farao. E loa se kua whawhinge o Apiramu. O lona to o luwhai mai. A me ngalinga e pepelu mai. Sa e waklo ko o lua mao. Ma a waku ma mamea ia. Wa a waku ma o kou o le onge ngalinga kou o mai. Po le a lao kako winga kau ole ia. Kai peo winga e sa whai Apiramu. Ai le mawhinga ngalo le atua le whianga inga osi ma oi mao. Le ale whianga inga osi lea. O lo ngā lofa. O umanga ku o mailo ngā lofa. E kako ke whialo whangi. Ma kako whai ai mea uma. Ma kako whaatua tua toa ia ke ia. Ma kako whaalango. Ma kako kalikongo ia te ia. Ai e alanga kupu le popole. Ma mea uma lava ia o le fefe vale. Ma le masalo salo. Ma le kau ole. Ma isi lava langonga ia kako. O le se le kako wha mua. O le ai o se wha kua. O le ai o se talitonu le atua. Wa kako kalikongu lava i tamau a inga o le lalolangi. O le lalolangi. Ai wa ngalo atua le atua. E mana tua. Leo umana fola le fala le atua ma fetalai e su fai mai. E le mawhai nga kako au aunga i le atua ma le oa. Praise the Lord. Hallelujah. E sila fia mai le atua kako winga faa ole. Praise the Lord. Hallelujah. E alanga kako faya le winga faa ole. Ol mafuanga ole popole vale. Kau ke popole loa, la ngona le faa ole la kako kalangoa. La ngona le faa ole. Ma le kau faa makau, ma le kau faa leanga le kako kalangoa. Amen. Yo e kako wanga ma kako ngaluenga e fai. E popole lo le kangaka. E ia le kai mio se le faa ole yanga me fai. Amen. Hallelujah. Kau ke fai ai ngisi winga se. Ma ngisi winga e le fina ngalo i ai le atua. O le nau ta inga o le ne afi mo oe maa. Ia o tato wha atua ma o tato tali tonu ilo tato atua. E le mo wai se popole ia te i tato. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Aua ne i wha apito la kako wha i unga e whai pe au kako popole. Amen. Wai wha pena lava leo langa lo tato wolai. E popole loa kako. Nga wha penga lo nga kupula ngonga ia. O le afa pito le tato langona. O le afa pito le tato walofa. O le afa pito le tato talanoa. Amen. Hallelujah. Aua foingi a vele popole fa ma ike inka ko fau ngaleanga. E fa leanga e le stangata. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I ale ali. Awangi o kako ngi o kako ma fai e fa leanga le si tangata. Pe a o ke mi kako ke popole vale ai. Mo kako atu vale mo kako fifi mo kako pala ai. Amen. Hallelujah. O le mea lo kako kikilo e lingila lo langi. Kako ke popole lavel kako saunga le mu ma le oa. Amen. Hallelujah. Ai se ako ke popole le saunga le mu. Le se fa atua. E kau ke popole loa. Ilo kako saunga le mu. Longa winga wa ngalo le atua. Longa winga kako le tali tonu le atua malona fina ngalo. Longa winga kako le tali tonu le alofa muti vale o le atua. O le tangata i watu maui le atua. Tali tonu ma fa atua. E le aise meo le apopole i lona saunga le mu. Fea lava le mea iai ma fa afika uli e kele e lotoi ai. A fa atua ma tali tonu i le atua malona alofa. I le ai lava se mea la kako popole i lo kako saunga le mu. Amen. Hallelujah. Ke lo kaimi kako ke popole fo i le oa le ai tupe. Amen. E whaapongi sā ina e le atua o tātou mata. Pe āwhai, ka koke au auna le tupe, ma popole le oa leo le lalolangi. Ai, ngalo le tautua e kaunga ko kaukua i lo tātou atua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So ainga le ni afi.
tauanga le lau whaamua. Ia whaamua lava lo walofa i le atua. E ala i lo whaatua ma lo talitonu. Amen, hallelujah. Ia kako prioritize le atua i mea malava. Le lava le finangalo le atua o me foa i mea ia mo i tātou i lea taimi ma lea taimi. Prioritize whaamua matalia ma whaafetai. Au kako kalia la, then e ka kaunga kako whaahali le kako alofa ia te ia. Hallelujah, praise the Lord. O le kako priority, e tau ia tua i le atua, o le kako whaamua e tau ia i le atua, ia o le mea se fulua i mea. O le se fulua i o mea umalava, e te toe ave i le atua. E whai e lau taulanga. O lo prioritizinga le nao le atua i lo na lofa ia te oe. Amen. O le mea se fuluai, mea malava. Fe mai, ia e toi whaafo i atu i le atua. E whai ma taulanga e te tau i ai lo na lofa, ma lo na anga le lei. Nā mea umatato te whaia, le ai se popole. O no whaatua o tātou loto matali tonu o tātou loto. I le alofa o le atua. E tau selo tā saunga le mu. Ma whaata mau a inga ina ai i tā ua. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So a inga le ne afi. Ia ngata manao. O le tangata. I mea ua maua. Wa umalava me o tātou maua. Ia ngata i ina. Hallelujah. Praise the Lord. Ia awal ni tātou mana o tele. Praise the Lord. Ia ngata o tātou mana o i mewa fōwa ia lea tua i o tātou lima. Praise the Lord. Hallelujah. Awal kako fia kama. Awal kako fia kenge. Awal kako fia isu. Awal fia sisia i lunga le isu se tulou. O lava meu fo e mele atua ngatai ina. Ngatai ina. Awul fia kama ma fia kenge. Awul kako fia kele. Wawal mea ngai linga kupule popole. E fia tele loa. Ia. A kele ala ia leo mau au wala ese la kau mawhai le fia kele lea. Amen. O lava meu fo e le atua kakau lima. Ngatai ina lo tato manao. Amen. Praise the Lord. O le popole. O whailonga nao le tangata le se whaatua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E leo whai maita ma e leanga e le oa. E leo whai mai le atua e leanga le oa. O le tā le loa whaau ngā le lei. Ma fua le lei. Ma whaamua le mea te tau na whaamua le whaonga ino le oa lea. Ma le tamau a inga lea whaerolang. Te le mea ave e tātou e le popole. Ona o le leai se whaatua ma le leai se talitonu le atua. E ave e tātou le mana o tele e le popole vale lea. Praise the Lord. Hallelujah. E ave e tātou le kwa inga mea fo ile le wakako whaoa ai. Mea ta tau na ave mo le atua. We will rob God's portion. Awa e kako ke popole, leise whaatua, leise talitonu i le atua, o longa wingo o le a kipi i lalo le alofa le nga ku ese mo le atua. Nga umanga a maka o mea se fulwa i mea ki ave mo le atua, a nga popole eva a yako o le ale fai le mea le ke mga oi fai alela ave uma le mea le fai le kaulanga mo le atua. Ke elo kipi mai le siva enga. Uma enga o le se fulu wa i o mea. Awa ave nga singa fasi kuaka mo le atua. Amen. Hallelujah. O le siva enga yo tato mauti noa mo tato iloa le lei. Mo tato no fauta iai. O le popole. Tato te whaia ini filifilinga le te tau o nau tato whaia. We will make wrong decisions if we keeps worrying over things
if we keeps worrying for tomorrow, o le a whapengaunga ese ai, ma se a koa le fuafuanga, o le a whai e kako filifilinga whai. Amen. Hallelujah. So a inga, tātou whātua tua i le atua. Tātou tali tonu, o ia le pule ao mea uma. Praise the Lord. Hallelujah. O ia o le pule ao pe ona whailoa mai a Yesu ke risolo na alo pele. Io tātou tali tonu mo tātou whātua tua i ai. Amen. Praise the Lord. Aoni e tātou toi popole vale. Praise the Lord. Hallelujah. Aongi kako koe sa, ongo kako koe kau ole. Amen. Yeah. Aongi kako koe ka mawhai sa, ili so tātou saunga le mu, i mea ia o lo tātou maua. Aia sa ili lo tātou saunga le mu, le whātua tua, ma le tali tonu, i le atua. Tātou whaasole nā le nea fiafi. Aua, ni o tau, popole. Whamanuia le atua, mai se lava ia, landa upo tātou whaasole nea fiafi. Abina mai pelo na nganga pa ia whaamalamalama atili a te tātou malava. Ia, ma whaalau tele, lo na finangalo o tātou whaasoa le nea fiafi. Ai, whamanuia tele le atua ia te oilo a inga, iau whainga malolonga foi, maniso fufanga le nea fiafi, whamanuia le atua. Whaiune tātou se tatalo, tātou whai o le nea fiafi. Whaptai tele tamai lo alofa malowanga le lei. Where did that come from? A total mystery. Mystery damage can come out of nowhere. Good thing Tower instantly approved. Foi ate oe le vi inga lo mātua tua ono lau upo mātua tala noa ma whaasoina ni e fiafi whaptai nganga pa ia lo fisosoa ni mai. Whamanuia seo a inga Mafuta, whamanuia I mātua malavale ni e fiafi tama, ia foi ate le vi inga I ate oe, ne o ate le whaavavau lava. Amen. Ma amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ya vi ia le ali. Tātu tā peselea, ia matafa ato whale ne fiafi. Praise the Lord. Yeah. Thank you so much, Mama Peta. Love you. Patai tele lava le sungo paya onga tus paia. Le sungo lale. Praise the Lord. Yeah. So umalawa na Maapupula le ne fiafi. Pamanuia le atua. God bless. Good night.